אונז האבן היינט געלערנט דף כג, אונז האבן יעצט אביסל אריינגיין מער בעיון אין די דף, אונז האבן געלערנט די גמרא, האט אנגעהויבן מיט די מעשה, אונז האבן אביסל גערעדט אין די אין די בלאטשע אביסל מער אין די אין די אגדתא חלק פון די מעשה, אבער די ס'איז געשטאנען אין די גמרא אז ס'איז געווען יהודה הינדאה, אונז האבן גערעדט א מחלוקת צו איז א גר פון עטיאפיע, א גר מארץ כוש, אדער א גר פון אינדיע, על כל פנים יהודה הינדאה האט איז איז געווען שוואך, און ר' מר זוטרא איז געקומען מבקר חולה זיין, און מר זוטרא האט געזען אז תקיף ליה עלמא, אז די אז די אז אז. לאמיך אויפמישן די גמרא. מר זוטרא האט געזען אז דאס אז די וועלט שטארקט שטארקט זיך אויף אים, איז איז מר זוטרא געגאנגען געזען עס איז שוין גוסס, האט ער געזאגט פאר די עבד שלוף לי מסאנא ואמתינהו לביתא, אז ער האט געהייסן ער האט געוואלט מאכן א חזקה אין די עבד אז די עבד זאל אים משמש זיין, דאס איז איינע פון די אופנים פון חזקות וואס מען האט פריער געהאט, איז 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 דעם זאגט די גמרא צוויי מהלכים, איכא דאמרי גדול הוה, ואיכא זה פירוש למיתה זה פירוש לחיים, ואיכא דאמרי קטן הוה, און דלא כאבא שאול, די גמרא ברענגט א מחלוקת פון אבא שאול און די רבנן, אז לויט אבא שאול איז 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 גדולים קנו לעצמו בני חורין, קטנים כל המחזיק בהן זוכה בהן ווייל ער האלט אז א קטן קען נישט זוכה זיין בעצמו און ער בלייבט הפקר, מה שאין כן לויט די ממילא לויט אים וואלט ער נישט געדארפט ווען גיין מחזיק זיין אין אים, ווייל ווי רש"י מסביר, ווייל אפילו ווען די עבד וואלט נישט געארבעט פאר אים בשעת מיתה, וואלט ער נאך אלץ געקענט זוכה זיין נאכדעם אין אים. מה שאין כן, לויט די תנא קמא, לויט די שיטה, ממילא, מה שאין כן לויט די חכמים, איז אפילו א עבד קטן זוכה בעצמו, קען נישט זוכה זיין פאר אחרים, אבער בעצמו איז ער זוכה, ממילא איז קען נאך אלץ שטימען די איכא דאמרי קטן הוה, פארוואס דארף מען זאגן איכא דאמרי קטן הוה לויט רש"י, איז איך מיין אז אז דאס איז דאס איז יא א חלק פון וואס כ'האב גערעדט אויפן דף, ווייל דאס איז געווען א שטיקל, ווייל די עצם זאך וואס די דאס מוטשעט זיך בעצם די גמרא, פארוואס האט ער געטון אזא מין זאך, ווי נישט ווי, ס'איז נישט ס'איז נישט מן ה ס'איז נישט די מערסטע מסורה'דיגע זאך צו טון אזא זאך ווען דו קומסט מבקר חולה זיין, די גמרא מסביר אבער וואס זאל ער טון יעצט כדי איז אלץ פיין און וואויל אבער ער גייט דאך יעצט שטארבן און ער האט געוואלט קונה זיין עס וואלט נישט געארבעט די קנין נאכדעם ווייל די עבד וואלט שוין אליינס זוכה געווען איז די גמרא מסביר אז אז די צווייטע מהלך איז בעסער צו זאגן עס איז געווען א קטן ווייל דעמאלטס דעמאלטס איז מער מן המוסר צו טון ווען א גדול יענער האט געארבעט אזוי ווי אלע יארן פאר אים און ער איז זיין מענטש אזוי ווי פארוואס פארוואס טוסטו דאס יא אבער ביי א קטן איז מער קען מען מער הערן די מעשה מילא אויב מען קען עס איינזעצן ביי א קטן איז די גמרא ענדערשער איינזעצן ביי א קטן על כל פנים. יעצט מ'לערנט די חלק הלומדות שבו, איז רש"י מסביר אז מר זוטרא האט מקדים געווען מחזיק זיין די עבד און די גר כדי ער זאל נישט זוכה זיין זיך אליינס, און ממילא אויב ער וואלט זוכה געווען זיך אליינס וואלט ער ארויסגעגאנגען לחירות פון די מיתת האדון, דהיינו אז אין די רגע די גר שטארבט און האט נישט קיין יורשים, דער דין איז אז בעצם גייט ער דאך ארויס לחירות ווייל ער איז זוכה אין זיך אליינס, ער איז דאך דער ערשטער וואס איז קודם צו זוכה זיין אין זיך אליינס, ממילא איז וועגן דעם האט ער מקדים געווען און מחזיק געווען די עבד כדי ער זאל נישט קונה זיין, דהיינו אין אנדערע ווערטער אז ער האט מעביד געווען די עבד און געהייסן די עבד זאל שוין ארבעטן שוין נאך בחיים חיותו פון רבי יהודה הינדאה, כדי אז בשעת מיתה פון די אדון זאל ער שוין זיין מתעסק במלאכת האחר אין זיין מלאכה, און ממילא וועט ער קונה זיין בדין חזקה. רבי חנן וואסערמאן אין קובץ שיעורים פרעגט אן עליה'שע קשיא אין קובץ שיעורים אות קל"ו, פרעגט רבי חנן אזוי, אז לכאורה די זכיה דחל בשעת מיתה, דהיינו ווען איז חל די זכיה פון מר זוטרא, כל זמן וואס רבי יהודה הינדאה לעבט, זאל ער זיין אפילו א גוסס, יא, נישט שייך די זכיה, יא, ווייסט דא, עס איז געווען א רב פון סאוט אפריקע, געהייסן רב דזשיבראלטער האט ער געהייסן, איך האב פארגעסן זיין נאמען, געווען א חשוב'ע איד, איז דא א, געווען אמאל געשריבן אין יתד, ווייסט די מעשה? געווען אמאל געשריבן אין יתד, געווען אמאל געשריבן פון זיין זון, אז זיין טאטע האט געזאגט, זיין טאטע איז געווען אין קאוונע געטא, קאוונע געטא, דארט ווי רבי חנן וואסערמאן איז איז געהארגעט געווארן אויף די ניינטע פארט מיט מיט די דבר אברהם די קאוונער רב, און אסאך גדולי עולם זענען נעבעך געהארגעט געווארן על קידוש השם, הונדערטער אידן זענען געהארגעט געווארן דארטן, איז אפשר טויזענטער אפילו, איז רבי אשי דארט געווען דעמאלטס יא, איך האב שוין פארציילט נעכטן וואס ער פארציילט דארט אז בשלו אני עובד וואס ווי זיי האבן געזאגט דארט אין לאגער און ווי ווי און ווי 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 מ'האט זיך אפגעשטעלט שלא עשני עבד אונז זעמיר באפרייטע מענטשן און זיצט מען דא אין לאגער די מערסטע צוקלאפטסטע מענטשן און זאגט שלא עשני עבד נאכדעם זאגט ניין אדרבה שלא עשני עבד אז אונז זעמיר באמת פרייע מענטשן מענטש די נאצי איז נישט קיין פרייע מענטש א מענטש וואס גייט נאך קען טון אזא זאך צו א אנדערע מענטש איז זיכער איז זיכער א מענטש וואס איז וואס איז וואס איז עבד עבדים צו די זמן, עבד עבדים צו זיינע תאוות, אזוי די לשון פון פון די פון די שיר פון רבי יהודה הלוי, עבד עבד עבדים לזמן, מה שאין כן א עבד פון הקדוש ברוך הוא, ער איז נישט קיין עבד פון די זמן, ער איז א עבד פון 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 א זאך פון אין סוף, ער איז נישט קיין עבד פון א זמנ'דיגע זאך. על כל פנים, יהיה איך שיהיה, איז ר' דזשיבראלטער ער האט געטענה'ט און ער האט געזאגט א סברה אין די קאוונער געטא איז געווען א שאלה צו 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 למשל איינער גענומען פון יענעם געלט צו דארפן שפעטער צוריק באצאלן, האט ער געטענה'ט אז אין די געטא, מ'האט א מורא'דיגע חידוש, משונה'דיגע חידוש,. אז אין געטא, וויבאלד ס'איז דאך ממש געווען עומדים למות, זייער לעבן האט נישט געהאט קיין לעבן, איז די געלט זייערע האט אויך נישט קיין ווערט, ס'איז נישט שייך צו זאגן אז איינער אוינט די געלט, נישט שייך צו קומען נאכדעם מיט א תביעה, ס'איז א גרויסע שאלה געווען, לגבי די וועלט מלחמה, יא, ווער ס'ווייסט אביסל, איז געווען מעשות פון רבי שלום לעזער האט געבארגט געלט, און די באבובער רב האט געבארגט געלט, ס'איז געווען דין תורות נאכן קריג וועגן דעם ר' משה און אגרות משה, כ'וויל נישט אריינגיין אין די נושא, מ'וועט נישט מפרט זיין בשמותם, נישט מאכן דא קיין גנאי משפחות, איז די זעלבע, בעצם דארט איז אביסל אנדערש, ווייל אין אונגערן דעמאלטס איז דאך געווען א מי מנוחות, אבער דא רעדט מען אין קאוונע געטא, איז ער געוואלט זיין אזא טענה, אזא משונה'דיגע חידוש וואס ער טענה'ט, יא, ווייל, ווייל קודם כל איינער קען פרעגן, מ'זעט דאך דא די גמרא נישט אזוי, מ'זעט אין גמרא אז א גוסס, א גוסס הייסט נאך אלץ ער אוינט עס, ס'איז נישט קיין צד צו זאגן דאס, יא, נישטא אזא מין זאך, קיינער זאגט נישט אז א גוסס אוינט נישט קיין זאך און דו קענסט גיין גנב'ענען פון א גוסס, יא, אבער פארשטייט זיך קודם כל מוז נישט מסכים זיין צו די סברה פון ר' אלטר בכלל, אבער אפילו יא קען מען מסביר זיין אז די סברה איז ער האט געהאלטן אז וויבאלד דארט רעדט מען ווען ס'איז געווען לית דין ולית דיין, מ'זאגט אזוי ווי. און ער האלט נישט אז מ'זאגט דינא דמלכותא אדער דינא דגזלנותא אזוי ווי די נאציס ימח שמם, אין אזא מין מצב איז שוין נישט דא קיין שום כיבוד פאר קיין שום אונערשיפ, ס'איז גארנישט דא. אנדערש ווי א געהעריגע גוסס, אפילו טאקע אין א שווערע מצב, אבער ס'איז נאך אלץ אית דין ואית דיין, מ'קען נישט סתם גיין כאפן, יא. על כל פנים, צוריק גיין דא צו אונז אין די שאלה דא, איז די פוינט איז אזוי, דאס איז זיכער אז בשעת ווען עס חל די זכי' פון מר זוטרא, די כל זמן וואס רבי יהודה הינדאי לעבט איז אוודאי נישט שייך קיין זכי', יא ווי רבי יואל ליפשיץ פרעגט איז לכאורה די זעלבע איז אוודאי שייך פאר די אדון, און בעת מיתה יא ער גייט ער דאך גלייך ארויס לחירות, איז וואס די שאלה? די שאלה איז אזוי, וואס עפעס? למעשה די רגע וואס ער שטארבט ארבעט ער דאך פאר אים, ממילא איז ער זוכה מיט דעם מיט דעם חזקה, נאר רבי חנא פרעגט די קשיא, א טיפע קשיא, ווייל איך וועל נישט אריינגיין אין די היכי תמצא, אבער וואס ס'קומט ארויס, רבי חנא מאכט א חשבון פון א גמרא אין תמורה דף כ"ה, וואס דארט איז מבואר אויב ס'איז דא צוויי זאכן וואס דארפן חל זיין צוזאמען, צוויי חלות'ן דארפן חל זיין צוזאמען, און איז איז זיי דארפן ביידע חל זיין צוזאמען, נאר איינער איז בא על ידי מעשה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ס'איז א חלות האדם, און איינער איז א חלות דממילא, דאס הייסט ווערט אנגערופן א חלות התורה, ס'איז א חלות וואס חל פון זיך אליינס, איז די חלות וואס איז חל ממילא איז קודם צו די חלות הבא על ידי מעשה, אזוי מבואר אין די גמרא, אפילו אין זמן זענען ביידע צוזאמען, אבער ס'איז דא א דין קדימה פאר א חלות ממילא, ווי ס'ווערט אנגערופן אין די שפראך פון ראשונים, א חלות פון ממילא איז קודם פאר א חלות האדם, און ממילא ביי אזוי פרעגט רבי חנא וויאזוי העלפט די תפיסה פון מר זוטרא, דשחרור דחל מאליו דורך די מיתת האדון, יא אונז ווייסן דאך אז בדרך כלל איז דא יורשים, אבער ס'איז נישטא קיין יורשים איז די מיתת האדון א מתיר, יא וקונה את עצמו במיתת האדון איז נישטא קיין יורשים, אויב אזוי ווי העלפט די תפיסה פון מר זוטרא? ווי העלפט די חזקה בשעת מיתה? בשעת מיתה דארף דאך חל זיין צוויי זאכן, עס דארף חל זיין די שחרור און די מעשה חזקה אז ער זאל קענען זוכה זיין. איז די מיתת האדון די חלות דממילא, יא, מיתת האדון א חלות דממילא, קומט אויס אז די עבד איז קודם לזכות בעצמו פאר די זכי' פון מר זוטרא, איז א אייזערנע קשיא פון רבי חנן וואסערמאן. איז רבי חנן וואסערמאן פארענטפערט עס על פי תשובת הרשב"א. אין תשובת הרשב"א שטייט אז וואס? אז די ירושת הגר, די ירושת הגר, זאגט ער, איז חל בגמר מיתה, דהיינו אזוי, אז ער איז מוכיח פון א גמרא אין בבא בתרא דף קל"ז, אז הרי זה גיטך לאחר גמר מיתה, ווען איינער זאגט פאר זיין פרוי הרי זה גיטך לאחר גמר מיתה, איז די הלכה אין גט לאחר מיתה, ממילא די פרוי איז אן אלמנה, נישט קיין גרושה, אבער טאמער א מענטש זאגט הרי זה גיטך עם גמר מיתה, איז די הלכה מגורשת. איז דעם איז מוכח, זאגט רבי חנן וואסערמאן, אז די היתר פון מיתת הבעל, די היתר פון מיתת הבעל איז לאחר גמר מיתה, ווייל אויב מען וועט זאגן די היתר פון מיתת הבעל איז עם גמר מיתה, איז ווי שייך צו זאגן אז אויב מען געבט א גט הרי זה גיטך עם גמר מיתה פארוואס דעמאלטס איז מגורשת, פונקט ווי הרי זה גיטך לאחר גמר מיתה איז אינה מגורשת, פארוואס? ווייל ס'איז שוין חל געווען די היתר פון מיתת הבעל, און וואס א חילוק הרי זה גיטך עם גמר מיתה? וואס זעט מען פון דעם? אז אויב מ'זאגט הרי זה גיטך עם גמר מיתה מגורשת זעט מען פון דעם אז די היתר פון מיתת הבעל איז לאחר גמר מיתה, ממילא איז וועגן דעם אויב מ'געט א גט עם גמר מיתה, מיט די רגע מיט די מיתה, אין אנדערע ווערטער די היתר פון מיתת הבעל איז חל נאך די גמר מיתה, נישט עם גמר מיתה, און ממילא וועגן דעם איז שייך צו גט'ן עם גמר מיתה, ווייל אויב נישט, אויב די היתר פון מיתת הבעל וואלט געווען עם גמר מיתה, וואלט דאך געווען פונקט ווי לאחר גמר מיתה וואס מ'קען שוין נישט גט'ן. איז על כרחך די מיתת הבעל, וואס די מתיר פון מיתת הבעל איז א שפעטערדיגע שלב, ס'איז חל לאחר גמר מיתה, יא? און ממילא זאגט רבי חנן וואסערמאן אזוי, זאגט רבי חנן וואסערמאן אז ירושה איז אבער יא חל עם גמר מיתה, ער בויט עס אויף א רשב"א, ירושה איז נישט איז נישט א שלב נאך די מיתה, ס'איז חל מיט די גמר מיתה, ממילא דא איז דאך דא איז עס הפקר במקום פון די ירושה, ווייל ער האט דאך נישט קיין יורשים, ממילא זאגט ער אזוי, קומט אויס, א מורא'דיגע חשבון, קומט אויס אז ער ווערט הפקר, ווען ווערט ער הפקר? עם גמר מיתה, אבער ער ווערט נאכנישט משוחרר, ווייל. מ'זאגט דאך א גט פון א אשה און א גט פון א שטר שחרור לערנט זיך אפ איינער פונעם צווייטן, איז די שחרור, כ'מיין די דינים, אנטשולדיגט, נישט גט פון א אשה, גט פון א שחרור, די די דא וועלכע וועלכע זאך איז מתיר מאכט די עבד אויס עבד, די מיתת האדון, אזוי ווי די מיתת הבעל ביי א פרוי, איז די מיתת האדון איז נאר חל, די מתיר פון מיתת האדון וואס טראגט אים ארויס איז נאר חל לאחר גמר מיתה, אבער די הפקר איז שוין חל מיט די גמר מיתה. ממילא זאגט ער, האט מר זוטרא געקענט זוכה זיין אין די רגע ס'איז געווארן הפקר אבער די שחרור נאך נישט געווען, איז ווייל די שחרור נאר לאחר גמר מיתה, דהיינו אין אנדערע ווערטער ס'איז חלוק אז ס'איז דא גמר מיתה און ס'איז דא לאחר גמר מיתה, די הפקר די ירושה איז חל מיט די גמר מיתה אבער די שחרור איז נאר חל די מיתת האדון נאר חל לאחר גמר מיתה, האב איך דא א הפקר אן דעם ארויס גיין לחירות, ס'איז קלאר א פאני זאך, וואס מיינט עס וואס מיינט עס א הפקר אן אן קיין חירות, יא אינטערעסאנטע זאך, אבער אזוי זאגט ער, די ממונות איז הפקר, קען זיין די קנין איסור איז געבליבן, על כל פנים האסט נישט דא די היתר, און ממילא וועגן דעם האט מר זוטרא געהייסן שוין מחזיק זיין בחיים, האט ער געוואלט אז אין די גמר מיתה זאל ער זיין די מחזיק, וואס דעמאלטס ווערט עס א הפקר איז ער זוכה, האט מען געפרעגט פריער לכאורה די חלות דממילא איז חל פאר די חלות על ידי המעשה, אבער דאס איז אלץ נאר ווען ביידע זענען חל די זעלבע רגע, וויבאלד די חלות דממילא נאר חל לאחר גמר מיתה, אבער די חלות פון די מעשה קען שוין חל זיין בשעת מיתה, קומט אויס האט מחזיק געווען בגמר מיתה. אבער למעשה די גאנצע מהלך קודם כל איז מחודש, און אויכעט די קצות החושן סימן רנ"ב האט ברענגט אראפ די רשב"א, די חידוש פון די רשב"א, אז וואס? אז ירושה און הפקר איז חל בגמר מיתה און נישט און נישט אזוי ווי גט, און כ'מיין נישט אזוי ווי מיתת הבעל וואס איז נאר חל לאחר גמר מיתה, און ער פרעגט אסאך קשיות אויף דעם און ער איז מוכיח פון אסאך ראיות נישט ווי די רשב"א אז א ירושה און הפקר איז חל אויך נאר לאחר גמר מיתה, איז אויב אזוי איז צוריק שווער די קשיא לדוכתיה די קשיא פון רבי חנן וואסערמאן. איז איך מיין די פשט אין רש"י איז, און שפעטער האב איך געזען אז די דבר אברהם אין חלק א' סימן י"ט אות ה' אות ו' זאגט די דבר אברהם די ווארט, אבער ווען מ'איז מדייק אין רש"י אין די שוין אויפן פלאץ זעט מען א פלאן דא די פשט אין די סוגיא. מדייק אין רש"י קען מען זען אז רש"י פארשטייט אז כדי די עבד זאל זוכה זיין אין זיך אליינס וואס איך דארף דא האבן איז אז די עבד זאל זיין אן א אדון רגע אחד, נאר נאכדעם וואס די גר איז געשטארבן, נאר נאכדעם וואס די גר איז געשטארבן און די עבד איז געווען אן קיין עבודה, אן קיין אדון רגע אחד, דעמאלטס קען ער זוכה זיין בעצמו, די לשון רש"י איז שלא יהא עבד בלא אדון רגע אחד, דהיינו אז די שחרור איז נישט חל, וואס שטייט אין רש"י א מורא'דיגע יסוד, דארף עס קענען מסביר זיין, אזוי שטייט אבער אין רש"י אז די שחרור איז נישט חל מאליו ווען א גר שטארבט, ווען ער האט נישט קיין יורשים. נאר וואס דען, דער עבד דארף כאילו זוכה זיין אין זיך אליינס, יעצט די אופן ער איז זוכה אין זיך אליינס איז מיט דעם וואס ער ארבעט נישט פאר קיין אדון, יעצט ממילא דאס וואס ער ארבעט נישט פאר אן אדון דאס איז די אופן ווי ער איז זוכה אין זיך אליינס, ממילא דארף ער, אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט פשט אטאמאטיש, נאר וואס דען, ער דארף כאילו זוכה זיין אין זיך אליינס מן ההפקר, יעצט וויאזוי איז דאס? באופן וואס איז ברגע אחד אן קיין אדון, נאך מער, אין פסקי רי"ד שטייט קלאר אזוי, די לשון פסקי רי"ד איז, והיה עומד בעבדותו דלא היה לו פנאי לזכות בעצמו, איז קלאר מבואר אין זיינע ווערטער אז ער דארף האבן א זכי' בעצמו, ס'איז נישט חל מאליו, ממילא לויט דעם איז זייער געשמאק, האט מר זוטרא מונע געווען פון די עבד ער זאל נישט האבן קיין צייט זוכה זיין אין זיך אליינס, ממילא איז מר זוטרא געווען קודם, מר זוטרא איז געווען פארדעם. איז די גמרא זאגט נאכדעם איכא דאמרי קטן הוי דלא כאבא שאול, איך זאג בקיצור נמרץ, ס'איז זייער קאמפליצירט די חלק, איך זאג עס בקיצור נמרץ ממש ראשי פרקים מהלכים די ראשונים דא, לויט רש"י איז מען גורס דלא כאבא שאול, אזוי ווי אונז האבן געזאגט אין די גמרא, דהיינו אז מר זוטרא האט מחזיק געווען די עבד כדי ער זאל נישט זוכה זיין אין זיך אליינס, ער האט עס געדארפט טון נאר לדעת החכמים, דהיינו וואס א קטן איז אויך זוכה בעצמו, און נישט ווי אבא שאול, וואס לויט אבא שאול וואלט ער נישט געדארפט מקדים זיין, ווייל לויט אבא שאול די קטן איז עניוועיס נישט זוכה בעצמו. די גאנצע צורך פון מר זוטרא צו טון דאס איז דווקא אליבא דרבנן און נישט אבא שאול. אבער רבינו תם איז גורס כאבא שאול, דהיינו אז אף לאבא שאול וואלט ער געדארפט אזוי טון, אין אנדערע ווערטער, אפילו א קטן איז נישט זוכה בעצמו, סאו וואס האט ער געדארפט טון אזוי לויט רבינו תם, פארוואס האט ער געדארפט טון אזוי, וואס הייסט וואס הייסט כאבא שאול? די סיבה וואס רבינו תם איז גורס כאבא שאול איז ווייל רבינו תם האט א פראבלעם אז איבעראל פסק'נט מען ווי אבא שאול, עס איז זייער פראבלעמאטיש פאר אים צו זאגן אז די גמרא זאגט איכא דאמרי, וואס זוכט די גמרא צו זאגן דלא כאבא שאול, עס האט נישט קיין פשט, סאו וועגן דעם זאגט רבינו תם אז מ'איז גורס, מ'איז גורס. אף לאבא שאול, כאבא שאול, און פארשטייט זיך לויט די חכמים איז פשוט לויט די רבינו תם, לויט די מהלך האלט נאך רבינו תם אזוי ווי רש"י בעצם, וואס לויט די חשבון דארף אויסקומען אז לויט די חכמים פעלט עס אויס אפילו ביי עבד קטן צו גיין מאכן זיכער אז ער זאל נישט זוכה זיין זיך אליינס, און מה שאין כן לויט אבא שאול נישט. סאו וואס פשט כאבא שאול? ער מיינט צו זאגן אפילו לויט אבא שאול האט ער געדארפט טון נישט מצד זכיות הקטן נאר כדי שלא יקדמנו אחר, א צווייטער מענטש זאל קענען זאל נישט קומען מקדים זיין, יא? סאו דאס איז די מהלך פון רבינו תם אנפאנג, נאכדעם קומט רבינו תם און זאגט ניין, אז די גאנצע תועלת אין כאפן איז דווקא ביי אבא שאול, אז א עבד קטן איז נישט זוכה בעצמו, אבער ביי עבד גדול העלפט נישט די זכיה, פארוואס? ווייל היות די עבד האט א יד לזכות בעצמו מיד במיתה ומשתחרר, איז ער קודם לאחרים, ממילא ביי עבד גדול וועט נישט העלפן לויט די איכא דאמרי. די איכא דאמרי דינגט זיך. די חידושים וואס האבן פריער מסביר געווען וויאזוי ס'ארבעט יא, וואס האבן מסביר געווען, איז די איכא דאמרי דינגט זיך טאקע מיט דעם, האלט ער דווקא ביי עבד קטן און דווקא לויט אבא שאול. דווקא לויט אבא שאול. דאס איז די מהלך פון רבינו תם. ס'איז דא אויך די מהלך פון די ר"י, אבער ס'איז שפעטער, כ'וויל נישט יעצט מאריך זיין, די ר"י האט א מהלך, א דריטע מהלך, ואין כאן מקומו להאריך. על כל פנים, איז יעצט צום גיין צו די נעקסטע חלק וואס האבן געלערנט אין סוגיא, אונז האבן געלערנט אין סוגיא די דין פון זכין לאדם שלא בפניו, האבן געלערנט די סוגיא וואס האבן זכין לאדם שלא בפניו ואין חבין לאדם שלא בפניו, און אונז האבן געזען אין די סוגיא אז ס'דא א מחלוקת צו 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 שחרור עבד ווערט מוגדר ווי זכות און מוגדר ווי חובה, צו מסביר געווען צוויי מהלכים, די רי"ד פון תוס' אונז האבן געלערנט די שיעור אויפן דף. כ'וויל נאר אויפפרישן א נושא וואס האבן שוין גערעדט, וואס איז נוגע דא צוויי נקודות דא אין די סוגיא, די ערשטע נקודה איז, אז אין די גדר הדין פון זכיה, די סוגיא פון זכיה, די פרשה פון זכיה, איז דאס זעט מען דאך אין די גמרא אין מסכת אין מסכת קידושין שפעטער אנפאנג פרק אשה מקדש, אז מ'לערנט עס ארויס פון ונשיא אחד, דהיינו די נשיא האט מנחיל געווען פאר יעדעם איינעם פון בני שבטו אפילו קטנים, פאר זכין לאדם שלא בפניו, אזוי שטייט אין די גמרא. איז אין די ביאור גדר הדין פון די דין פון זכיה, איז אונז ווייסן דאך, אונז האבן גערעדט דערפון באריכות אין מסכת גיטין, דף ט', האבן מיר גערעדט געגעבן א לאנגע שיעור אויף דעם, האבן מיר גערעדט אז דא א מחלוקת ראשונים און ס'ווערט אנגערופן אין די ראשונים מחלוקת צו זכיה איז מטעם שליחות צו זכיה איז לאו מטעם שליחות. יעצט, איך האב דעמאלטס אויסגערעדט, און דעמאלטס האב איך געוויזן וויאזוי ס'איז דעוועלאפט געווארן, ווייל איך האב מסביר געווען אז באמת, באמת די שיטה פון זכיה מטעם שליחות איז די מהלך פון די חכמי אשכנז, תוספות און רש"י, און די רא"ש, און זכיה לאו מטעם שליחות איז די מהלך פון די בית מדרשו של הרמב"ן. שפעטער, דאס הייסט דער רמב"ן, דער רשב"א און דער ריטב"א, שפעטער דער ר"ן, אזוי ווי אסאך מאל, דער ר"ן איז שוין, מען זאגט תלמיד תלמידיו פון די בית מדרש פון די רמב"ן, אסאך מאל גייט ער צוריק צו די שיטה פון די ראשונים, און ער גייט צוריק צו די שיטה פון חכמי אשכנז, און ער פארענטפערט די שאלות וואס מען האט געפרעגט בית מדרשו של הרמב"ן, אסאך מאל טוט ער עס, ווייל ער איז שוין אויף, ער איז שוין אויף צו אלע קשיות, און אסאך מאל פרובירט ער צו פארענטפערן די שיטה פון די חכמי אשכנז. אבער על כל פנים, ווי איך האב מסביר געווען, מ'קען זען די דעוועלאפמענט, וואס טייטש אזוי, אין רש"י אין גיטין דף ט' ווען ער שטעלט אוועק די יסוד פון זכיה מטעם שליחות, פארוואס זאל זכיה זיין מטעם שליחות, ווי איז די מינוי שליחות, איז רש"י מסביר, אנן סהדי דניחא ליה, ווייל ס'איז א זכות, און אנן סהדי דניחא ליה, איז כאילו ס'איז דא דא א מינוי שליחות, דער רא"ש רעדט עס אזוי אויס אין פרק קמא דגיטין סימן י"ג. און יעצט און נאכדעם זענען געקומען די בעלי תוס' האבן שוין געגעבן א נוסח צו דעם, און די תוס' אין תוס' אין כתובה דף י"א עמוד א' און אנדערע פלעצער זאגט תוס' וזכיה מטעם שליחות, זכיה מתורת שליחות, די לשון שטייט נישט ערגעץ אין רש"י אבער די חשבון איז ריכטיג, אויב מען גייט מיט רש"י אז אנן סהדי כאילו איז דא א מינוי שליחות, קומט אויס זכיה ארבעט מטעם שליחות, זכיה ארבעט מתורת שליחות. אונז האבן שוין געזען אז די קצות אין סימן ק"ה, די קצות זאגט אז ס'איז נישט שייך צו לערנען כפשוטו אז ס'דא אנן סהדי אז מ'האט ממנה געווען ממילא כאילו איך האב דא א מינוי שליחות, ווייל למעשה איז דאך שלא מדעת, ער ווייסט דאך נישט, יא? איז טענה'ן די קצות איז ווי יאוש שלא מדעת, היינו פון די סוגיא פון יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, זעהט די קצות אז איך דארף האבן א דעת חיובי, איך דארף האבן א דעת חיובי, ס'איז נישט גענוג וואלט איך ווען געוואוסט אז ער מסכים, ער וואלט אים ממנה געווען, סוף כל סוף כ'האב נישט דא קיין כוונה בחיוב, די שורש הדין ווי קצות לערנט אפ, וואס דעמאלטס האט מען געשמועסט אז מ'קען זיך דינגען, אבער די קצות לערנט אפ פון די סוגיא פון יאוש שלא מדעת איז אז מ'קען נישט פועל זיין קיין חלות'ן אילו היה יודע. פונקט ווי לגבי יאוש דארף איך האבן יאוש בפועל, אזוי אויך ביי מינוי שליחות דארף איך האבן מינוי שליחות בפועל. זאגט די קצות, על כרחך, דאס וואס די ראשונים זאגן אז זכיה מטעם שליחות, איז די פשט איז ס'איז נתחדש געווארן א דין אז ער קען זוכה זיין עבור חברו. ווי ר' ראובן איז מסביר אין בבא מציעא אין סימן י', אז אפילו לויט תוס' אין כתובות און רש"י, וואס די פשט איז אז זאגן אנן סהדי מיינט עס נישט זאגן מצד די אומדנא איז כאילו אז איך האב דא א מינוי פון שליחות, און זיך יעצט געשמועסט זיך יאוש שלא מדעת, כ'האב נישט קיין דעת חיובי, אילו היה יודע איז נישט גענוג. נאר פשט אזוי, ס'איז א גזירת הכתוב, א גזירת הכתוב, ס'איז נתחדש געווארן די פרשה פון זכיה, אז מחמת די אנן סהדי האט די תורה געזאגט, וואס אוודאי די אנן סהדי בעצם וואלט נישט געארבעט מיט זיך אליינס, ווייל למעשה, סוף כל סוף דארף איך האבן א דעת חיובי, אילו היה יודע איז נישט גענוג. ווייל די תורה ווייסט דא אנן סהדי בזכות א מענטש קען באשטיין, און די תורה זאגט אז איך מאך א פרשה פון זכיה אז כאילו איך האב דא א מינוי שליחות. ס'איז נישט אן די פרשה פון די תורה וואלט מען נישט געקענט זאגן אזא זאך. די תורה האט געמאכט א מעקעניזם פון זכיה וואס ס'ארבעט מטעם שליחות געבויט אויף דעם אז ס'דא אן ארן סעדה. אבער ס'איז נישט אויטאמאטיש אז ארן סעדה מאכט עס, ווייל א אומדן אליינס וואלט נישט געקענט מאכן, אילו יודע וואלט נישט געקענט מאכן. דאס איז די הגדרה לויט לויט די שיטת הראשונים אז זכיה איז מטעם שליחות. מאידך האט מען גערעדט אז די בית מדרשו של הרמבן, דער רמבן אליינס, און ביי בית מדרשו דער רשבא דער ריטבא, סיי ביי אונז דא אין די סוגיא און סיי אין די סוגיא דף מ"ב, זיי נעמען אן אז זכיה לאו מטעם שליחות. וואס מיינט אויב זכיה לאו מטעם שליחות איז פון וואס דען איז די מעקעניזם, וואס דען איז די לומדות פון זכיה? שטייט דאך א פרשה פון זכיה אין די תורה, ונשיא אחד להם, אבער וואס איז די מעקעניזם פון דעם? איז די קצות ידיעה מחדש א מורא'דיגע חידוש אז ס'ארבעט מטעם יד, ארבעט מטעם יד. זייער שווער צו פארשטיין וואס מיינט עס, וואס מיינט מטעם יד, וואס יד ווערט מען יא, זייער שווער צו פארשטיין, אבער דער ברכת שמואל, ר' ברוך בער, ברענגט בשם רבי חיים, אז רבי חיים זאגט אזוי, לכולי עלמא איז זכיה א פרשה חדשה, א פרשה חדשה, סיי לויט יעדעם איינעם, לויט אלע ראשונים, דנידון צו מטעם שליחות, אין אנדערע ווערטער רבי חיים זאגט אזוי, לכולי עלמא זכיה איז א פרשה חדשה וואס איז א קאזין פון שליחות, די פוינט איז אז דא אזא זאך א כח קען טון פאר יענעם, עס איז א זכות, קען איך טון פאר יענעם אפילו אן דעם וואס יענער האט מיך ממנה געווען. די שאלה נאר ווען די ראשונים זענען דן צו מטעם שליחות צו נישט, איז בעצם די שאלה איז צו איך זאג די אלע מיעוטים וואס איז דא אין די פרשה פון שליחות אויך דא ביי זכיה, ס'איז כאילו די פרשה פון זכיה ווערט אריינגעלייגט טאטעלי אין די פרשה פון שליחות, אדער ניין, אפילו די זאכן וואס זענען מתמעט אין די פרשה פון זכיה, ארבעט עס דא, אפילו עס מתמעט אין די פרשה פון שליחות, ארבעט עס אין די פרשה פון זכיה. דהיינו למשל קטן, זכיה לקטן, וואס מביאין די ראשונים די נפקא מינה, אויב זכיה לאו מטעם שליחות קען מען זוכה זיין פאר א קטן, לעומת זה אויב זכיה מטעם שליחות קען מען נישט. אונז האבן נאך גערעדט פון אסאך אבער דאס איז בקצרה די א שטיקל סיכום אויף די שיטות הראשונים. איך וועל באלד צוקומען ווי ס'איז נוגע זייער שטארק ביי אונזערע סוגיא, איך האב שוין מעורר געווען אויפן דף און נוגע זייער א שטארקע נקודה בנוגע די חלק דא. יעצט, למעשה האבן מיר געזען די גמרא, די גמרא זאגט בדעת ר' מאיר, אז די גמרא מאכט א חשבון אז לויט ר' מאיר וואס ר' מאיר געזאגט ר' מאיר זאגט אין די משנה אז בכסף זאגט ר' מאיר איז על ידי אחרים בשטר על ידי עצמו די גמרא מסביר אז כסף על ידי אחרים מוז מיינען מדעתו ווייל אויב ס'איז נישט מדעתו אויב ס'איז נישט מדעתו האלט דאך ר' מאיר אז ס'איז א חוב זאגט די גמרא אויב אזוי הא קא משמע לן איז נישטא קיין חידוש אין די אחרים די גאנצע חידוש איז דא אז על ידי עצמו לא פארוואס על ידי עצמו לא ווייל ר' מאיר האלט טאקע אז ס'איז א חוב און ס'איז נישט קיין זכות. און רש"י מבאר אז ווען אחרים זענען פודה און מוציא לעבד לחירות ווען ס'איז מדעתו נישט קיין שום חידוש, די גאנצע חידוש איז נאר אז על ידי עצמו לא, אז אז על ידי עצמו נישט, יא, און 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 אנטשולדיגט, פארוואס על ידי עצמו נישט, איך האב געמאכט א מיסטעיק, פארוואס איך האב געמאכט א מיסטעיק, פארוואס על ידי עצמו נישט, ווייל ר' מאיר האלט אז כל מה שקנה עבד קנה רבו, אין קנין לעבד בלא רבו, יא, דאס איז די עיקר חידוש, אז אין קנין לעבד בלא רבו, ווייל מ'רעדט דאך דא ביי מדעתו, איז ביי אחרים נישטא קיין שום חידוש נישט. די פני יהושע און די מקנה פרעגן א אייזערנע קשיא, זיי פרעגן איך פארשטיי נישט, אין די גמרא דף ז, האבן געלערנט די גמרא רבא זאגט, הילך מנה והתקדש לפלוני, מקודשת מדין עבד כנעני, ראובן געבט געלט כדי די פרוי זאל ווערן נתקדש לפלוני, העלפט עס מדין עבד כנעני, און מבאר אז איך דארף אנקומען צו די פרשה פון עבד כנעני, אז ווען דער מאן געבט נישט אליינס געלט מעצמו און א צווייטער געבט געלט אן דעם וואס ווערט נחסר הממון פון די בעל, אן דעם וואס ער האט מוציא געווען געלט פון זיין כיס, און מבאר דארף אנקומען צו די חידוש פון עבד כנעני אז דא אזא מין זאך אזא מין קנין כסף, און דא זאגסטו מיר ניין אז על ידי עצמו על ידי עצמו לא, דא זאגסטו מיר אז וואס אז על ידי אחרים נישטא קיין שום חידוש, די אחרים קענען געבן געלט און פודה זיין און מוציא זיין די עבד לחירות נישט קיין שום חידוש נישט אז דא דא ארבעט די קנין כסף, די גאנצע נקודה איז נאר אז די חידוש איז על ידי עצמו לא ווייל אין קנין לעבד בלא רבו. ס'איז נישט אמת, מ'זעט דאך קלאר אין די גמרא דארטן אז ס'דארף האבן א חידוש, און איך פארקערט איך לערן אפ פון עבד כנעני דעם מין מושג אז כסף קען ארבעטן על ידי אחרים אפילו ווען ס'ווערט נישט נחסר, איז דאך עס ממש איז דאך איז דאך ממש ס'איז ממש א סתירה, דארטן איז סוגיא משמע נאך מער, איך פרעג די קשיא אפילו נאך שטערקער, פני יהושע פרעגט עס נישט אבער איך פרעג נאך שטערקער די קשיא, אין ר"ן איז מבאר, און איך האב דעמאלטס עס אויסגערעדט, אז די שיטת הרמב"ם איז אז די גאנצע דין פון עבד כנעני העלפט נאר ביי קידושין, העלפט נאר ביי קידושין און ביי שטר שחרור, ווייל מען לערנט ארויס לה לה מאשה לתיילפותא, אבער ביי קניני כסף, למשל ביי קניני קרקע, וואס קרקע קען מען קויפן מיט כסף, העלפט נישט עבד כנעני, ווייל כסף כדי זאל ארבעטן דארף זיין אז דער וואס איז יעצט קונה די קרקע דארף ארויסקומען די געלט פון אים, ער דארף ווערן נחסר מיט ממון, אן דעם ארבעט עס נישט. אין אנדערע ווערטער, דער רמב"ם האלט ס'איז ממש א חידוש דין וואס איז נאר דא ביי קידושין און ביי שטר שחרור ווייל לה לה מאשה. ממילא איז אויב אזוי איז דאך פשוט אז עס איז א ספעציעלע חידוש דין, און וואס איז שייך צו זאגן, וואס איז שייך צו זאגן אז עס איז נישט קיין שום חידוש דא ווייל די כסף על ידי אחרים, מה דא א חידוש דין? די גאנצע דין פון עבד כנעני איז א משונה'דיגע חידוש דין, זייער שווער צו פארשטיין וואס איז פשט דא אין די גמרא. איז די פני יהושע זאגט פשט אין די גמרא אז דאס וואס ביי אונז אין די סוגיא איז פשוט אז עס איז נישט קיין חידוש מיינט אז לדברי ר' מאיר אליינס, ר' מאיר האט עס נישט געווען א חידוש. ר' מאיר, אויב ר' מאיר וואלט עס געזען אלס א חידוש וואלט ער עס געדארפט דערמאנען אנפאנג פון די משנה אנפאנג מסכת קידושין. ר' מאיר מאכט נישט קיין עסק, מיינט געווען פשוט אין די גמרא אז ר' מאיר אליין זעט עס נישט א חידוש. אוודאי רבא אין דף ז' זעט עס אלס א חידוש, ער באטאנט אז פון ר' מאיר זעה איך א מורא'דיגע חידוש פון עבד כנעני, אבער ר' מאיר אליינס ער זעט עס נישט אלס א חידוש, ער האלט ס'איז א דבר פשוט, אין אנדערע ווערטער ר' יהושע נעמט אן אז די מהלך פון עבד כנעני די מין זאך איז א פשוטע סברה, ס'ארבעט מיט סברה, ר' מאיר האט געהאלטן ס'איז אזוי פשוט אז ר' מאיר האט אפילו נישט באטאנט דאס, רבא באטאנט עס אין דף ז', דאס איז די געדאנק פון די פני יהושע, אזוי נעמט אויך אן רבי עקיבא אייגער אין דרוש וחידוש דא אויפן פלאץ אז אז ס'נישט דא קיין פרשה אין די תורה אויף די דין פון עבד כנעני, נישט קיין פרשה אין די תורה, ס'איז א פשוטע זאך, ר' מאיר פארשטייט ס'איז א פשוטע זאך, אבער די מקנה פארענטפערט די קשיא, די אמת איז אבער דאס וועט נישט שטימען אין די רמב ם, ווייל די רמב ם זעט מען דאך קלאר ער האלט קלאר אז ס'ארבעט נאר ביי קידושין און מ'דארף מה ילפותא ביי עבד, און ער האלט די רמב ם האלט דאך קלאר אז מ'דארף צוקומען צו לה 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 מאשה, אין אנדערע ווערטער ער האלט נישט אז בעצם ס'איז א פשוטע זאך, ווען ס'איז א פשוטע זאך וואלט עס געדארפט ארבעטן ביי קנין קרקע אויכעט, יא? איז דאך זייער שווער צו פארשטיין אז די רמב ם וועט זיכער נישט קענען נוצן די תירוץ, ער דארף זאגן די תירוץ פון די מקנה, די מקנה זאגט אז לויט ר' מאיר זאגט ער וואס אין קנין לעבד בלא רבו איז נישט קיין שום אופן אז די מענטש זאל האבן אייגענע געלט, איז על כרחך די פסוק וואס שטייט ביי שפחה חרופה והפדה לא נפדתה אז זי איז נישט געווארן אויסגעלייזט אנדערע ווערטער מ'קען איר אויסלייזן מוז דאך רעדן בכסף בידי אחרים ווייל זי אליינס האט דאך נישט קיינמאל קיין וועג זיך קענען אויסלייזן און ממילא די גמרא'ס קשיא מאי קא משמע לן מיינט ס'איז דאך מוכרח פון פסוק אז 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 וואס? אז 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 ס'איז נישטא קיין כסף בידי בידי עצמו, איז דאך דא א מקור פון די פסוק אליינס אז ס'איז דין עבד כנעני. קומט אויס א מורא'דיגע חידוש, כ'מיין לויט ווי אלעס פארענטפערט קומט אויס א מורא'דיגע חידוש, לויט די מקנה קומט אויס אז איך האב א מקור אויף די דין פון עבד כנעני, פון והפדה לא נפדתה. ס'איז א זאך, ס'איז א מורא'דיגע חידוש ווייל ס'שטייט נישט קיין ערגעץ אין שס אז איך האב א פסוק אויף דעם, אבער ער מאכט א גוטע חשבון אז לויט ר' מאיר איז דאס נישט די, לויט ר' מאיר האב איך א מפורש'ע פסוק אויף דעם. פשוט דארף איך נישט לאזן הערן וואס שטייט אין פסוק דאס, ווייל לויט ר' מאיר קומט אזוי אויס, אויב אין קנין לעבד בלא רבו, איז אויב אזוי אטאמאטיש מוזטו לערנען פסוק דין פון עבד כנעני, סאו לויט דעם דין פון עבד כנעני איז ממש א פסוק מפורש אין די תורה פון והפדה לא נפדתה. איך מיין די נפקא מינה צווישן די צוויי מהלכים איז, ווייל די אמרי משה, די אמרי משה קלערט אין סימן כ"ד אין די גדר וואס א עבד כנעני איז קונה את עצמו בכסף, צו דאס וואס ער העלפט בכסף קונה עצמו איז מדין קנין לאחר, טייטש אזוי, פונקט ווי פאר א צווייטע אדון קען מען פארקויפן די עבד מיט כסף, קען ער זיך אליינס קויפן מיט כסף, אדער ניין, ס'ארבעט מדין שחרור, ס'ארבעט מדין שחרור, ס'דא א וועג אז די כסף איז אים משחרר, די נפקא מינה איז לגבי צו מ'וועט ארויסלערנען יציאה פון כסף וואס איז דא ביי קונה את עצמו עבד כנעני צו עבד עברי. ווייל אונז ווייסן די דיני יציאה לערנט מען ארויס איינער פונעם צווייטן, לגבי שטר האט מען געזען עס אפאר בלעטער צוריק אז שטר לערנט מען אפ, איז די שאלה איז לגבי כסף, וואס איז רעלעווענט די שאלה, דאס איז דאך קלאר ביי עבד עברי איז דא א פרשה פון גאולה, וואס דארף איך צוקומען אפלערנען פון עבד כנעני, ס'איז דא א פרשה פון גאולה דארף איך אויסלייזן, די תירוץ איז אז ס'איז דא כל מיני תנאים אין גאולה, והשיגה ידו, אינו לוה וגואל, אין גאולה לחצאין, יא דארטן איז דא א פרשה פון גאולה אז מ'קען גיין גואל זיין בעל כרחך פון די אדון. יא, איז אין אופנים וואס למשל ס'ארבעט נישט מחמת דין הגאולה, און ס'איז מדעתו של האדון, יא, צו כסף וועט מאכן אויס עבד עברי צו נישט, איז ווענדט זיך ווענדן, וועט זיך ווענדן אין די שאלה, טאמער מען זאגט אז וואס, אז ביי עבד כנעני איז מדין, מדיני, טאמער זאגן אז וואס, אז ביי עבד כנעני איז, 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 איז דאס וואס ס'העלפט כסף ביי עבד כנעני איז מדין קנין כסף, איז דעמאלטס שייך צו זאגן אז נאר ביי עבד כנעני איז הוקש לקרקע, ביי דעם העלפט קנין כסף, אזוי ווי קרקע, אבער עבד עברי וואס איז לא הוקש לקרקע, יתכן ס'העלפט נישט קיין כסף ביי עבד עברי מצד קונה עצמו, ווייל ס'איז נישט קיין קנין פון קרקע, און כפשוטו עט עס זיין תלוי אין די שאלה. טאמער מ'וועט לערנען ווי די מקנה אז ס'איז א פרשה פון שחרור והפדה, איז דיני שחרור לערנט זיך אפ איינער פונעם צווייטן, ממילא אז דיני שחרור לערנט זיך איינער פונעם צווייטן, עט אויך זיין שייך א יציאה פון כסף שלא מדין גאולה, עט זיין שייך ביי עבד עברי אויכעט. מה שאין כן טאמער מ'וועט גיין די דעת פני יהושע רבי עקיבא אייגער וואס איז א סברה אז עס קונה את עצמו בתורת קנין, וואס מיינט א סברה? אז ער פארשטייט פונקט ווי איך קען זיך פארקויפן פאר א צווייטע אדון קען מען קויפן מיט געלט, קען איך זיך אליינס אפקויפן. איז ממילא יתכן אז די זאך פאסט נאר ביי עבד כנעני און נישט ביי עבד עברי, ווייל ביי עבד עברי גייט עס אינגאנצן אנדערש צו פון עבד כנעני, זעהט זיך אז מ'לערנט נישט אפ פון והתנחלתם ביי עבד עברי. על כל פנים, דאס איז די איין נקודה. נאך א נקודה איז אז אונז האבן געלערנט. אונז האבן געלערנט אז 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 מיר גייען צו די נעקסטע נקודה. איין מינוט נאר. יא. למעשה האבן מיר געלערנט די גמרא עבד כנעני מהו שיעשה שליח מיד רבו. די גמרא האט דן געווען צו עבד כנעני וואס צו ער קען מאכן א שליח אז אז איינער זאל מקבל זיין פאר אים די שטר און ער זאל אזוי ווערן באפרייט. און די גמרא קלערט. אז לויט רבי שמעון בן אלעזר וואס ער אליינס קען נישט גיין מקבל זיין די שטר, אזוי האבן מיר געלערנט, ווייל ער האלט נישט גיטו וידו באין כאחד, צו ער קען, ביי שטר שחרור, צו ער קען משבית זיין א שליח, יא? יעצט דאס איז קלאר מבואר אין די גמרא עמוד א', אז זכיה לויט רבי שמעון בן אלעזר העלפט, ווייל אז א צווייטער קען מקבל זיין די שטר על ידי אחרים, איז לכאורה דארף מען פארשטיין ווי קען זיין אז שליח איז דא א צד אז ס'העלפט נישט, אבער זכיה אבער זכיה העלפט יא. לכאורה אויב זכיה מטעם שליחות, ווי קען זיין אז זכיה איז קלאר אז ס'העלפט, אבער אין שליחות איז די גמרא מסופק. און דער רמב"ן ברענגט פון דעם א ראיה און פון דעם מוכיח אז זכיה איז לאו מטעם שליחות, און ממילא איז מצד אחד בתורת זכיה העלפט עס, און מצד שני, ממילא א צווייטער קען זוכה זיין די שטר שחרור נישט מצד שליחות, נאר מצד די פרשה פון זכיה, אפילו די עבד אליינס קען נישט מקבל זיין די גט. אבער נאך אלץ קען מען דן זיין לגבי שליחות צו מצי משוי שליח צו נישט. דער פשט איז, ס'איז דא א דין תורה פון זכיה, די תורה געבט א כח פאר א מענטש פועל זיין לזכות עבור חברו, אבער און דאס קען מען טון אפילו אן שליחות, די ספק הגמרא איז לגבי שליחות צו קען מען ממנה זיין צו נישט. אבער די שאלה איז וואס וועט רש"י און די חכמי אשכנז וואס זיי האלטן זכיה מטעם שליחות וואס זאלן זיי טון? און דער ר"ן אין דף ט"ז זאגט ס'איז נישט קיין הכרח, ער זאגט א מורא'דיגע חידוש, ער זאגט אזוי, ער זאגט אז ס'קען זיין אז זכיה איז מטעם שליחות, ממילא פונקט ווי אין שליחות לקטן העט מען נישט קענען למשל מאכן א זכיה פאר א קטן, אבער די גמרא ביי אונז וואס שטייט אז וואס אז דא א אופן וואס זכיה העלפט און שליחות נישט, זאגט דער ר"ן, ביי אונז אין די סוגיא די חסרון אין עבד איז נישט ווייל ער האט נישט קיין יד צו מקבל זיין די גט, נישט ווייל ער האט נישט קיין יד צו מקבל זיין די גט. און די חסרון איז מצד אז מען לערנט אפ לה לה מאשה אז ס'דארף זיין אזא מין מקום וואס די אדון האט נישט קיין רשות צו לייגן די גט, און ממילא ביי אנדערע ביי אחרים איז נישטא די חסרון ווייל איך האב יא א מקום, די חסרון איז אין די מקום, די חסרון איז נישט אין די יד, דהיינו לאמיך מסביר זיין א געוויסע נקודה, די נקודה איז אז וואס די וואס די די עומק אין די ר"ן איז, איך האב נישט געהאט קיין צייט אריינצוגיין אין דעם, ר' חנן וואסערמאן איז מאריך וועגן דעם, אז יד, וואס ארבעט יד פון א מענטש? יד פון א מענטש ארבעט נישט ווייל די יד פון א מענטש איז אזוי ווי איז אזוי ווי די רשות פון א מענטש, די ווערט בטל צו די מענטש. יד פון א מענטש ארבעט ווייל ס'איז די יד פון א מענטש. יא, ארבעט נישט אלס חצירה. יד ארבעט נישט אלס חצירה פון די מענטש. יא, איך האב נישט קיין צייט אריינצוגיין אין דעם, אבער די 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 נקודה וואס ער זאגט איז, איך וועל זאגן וואס ר' חנן זאגט, ר' חנן זאגט אות קל"ט, ער זאגט, דאס וואס יד של אדם הייסט רשותו איז נישט ווייל ידו קנויה לו כחצירו, פארוואס? ווייל ער ברענגט ראיות פון רמב"ם, גופו של אדם איז נישט קנויה לו כשורו וחמורו, ס'איז נישט זיין ממונות, א מענטש איז אפילו נישט בעל הבית אויף זיין אייגענע גוף, ס'איז נישט זיין ממונות, און נאך אלץ הייסט עס ידו, אפילו לכאורה ידו נישט קנויה לו, די תירוץ איז ווייל ס'איז מחובר צו אים, אז ס'איז מחובר צו אים, איז דאס איז גענוג אז ס'הייסן אז ס'איז אריינגעלייגט אין זיין יד, אז ס'הייסט עס געבן פאר אים. מ'קען קלערן האב איך געהאט א שאלה, חס ושלום אז איינער'ס הענט ווערט אפגעהאקט, יא, איז לכאורה בעלות האט ער נישט, דאס אז גמגים מחובר איז היסטאריע, און וואס זיין דעמאלטס די הלכה, צו ער האט בכלל בעלות צו קענען זאגן איך וויל די ארגענס זאל גיין דא גיין דארט, ווער ביסטו בעל הבית? איך וויל אויך אויסקומען אויף די בחנם, באט די פוינט איז איך וויל ארויסברענגען איז אז זאגט דער ר"ן אזוי, די חסרון ביי יעדע עבד איז נישט די חסרון ער האט נישט קיין יד, ווייל די פוינט איז נישט, די ווארט פון יד איז נישט רשות, ווען ביסט רשות ביסטו גערעכט, ער האט דאך א יד, פונקט ווי ביי יעדע נארמאלע מענטש איז דא א יד האט ער אויך א יד, א עבד האט אויך א יד, נאר וואס דען, די חסרון איז, מען לערנט אויס לה לה מאשה אז איך דארף עס לייגן אין אזא מין מקום וואס נישט נאר דו האסט א יד, אז די אדון האט נישט קיין רשות. ביסט גערעכט ער האט א יד, אבער יד עבד כיד רבו, די אדון אבער די אדון האט דאך אויך א יד, די אדון איז זוכה אלעס וואס דיין יד איז זוכה, איז דו דארפסט עס לייגן די שטר שחרור אין א פלאץ וואס די אדון האט נישט קיין רשות. און ממילא איז ביי אחרים, ווען אנדערע מענטשן זיי עקסעפטן פאר אים די גט, האסטו דאך יא א מקום, זייער פלאץ, די חסרון איז דאך נישט אין די יד, די חסרון איז אין די מקום. אז איך לייג עס אין א, חסרון איז נישט אין די יד, די חסרון איז אין די מקום. עד כמה די חסרון איז נישט אין די עצם יד, איז נישטא קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל לכתחילה זכיה מטעם שליחות, בעצם האט ער בחפץ, ער האט א כח, ער האט בעצם א כח, ער האט בעצם א יד. פארוואס דארפסטו, נאר וואס דען, איך דארף צוקומען צו זכיה לאו מטעם שליחות איז, ווייל פשט איז, איך לערן אויס פון גט, אז וואס, איך דארף עס לייגן אזא סארט מין פלאץ, וואס דער אדון האט נישט קיין רשות. אחרים איז א פלאץ וואס דער אדון האט נישט קיין רשות. דהיינו, און דער דין, לויט די קינד א מורא'דיגע ווארט. דהיינו די ר"ן קומט אויס א זייער א טיפע ווארט, אז זכיה מטעם שליחות מיינט, און אויב ס'ארבעט נישט מטעם שליחות ארבעט נישט מטעם זכיה מיינט, דארטן איז מיינט אז איך דארף האבן א כח פאר די משלח בפועל, דהיינו ווען איך האב א כח קען איך פועל'ן קען ווערן געפועל'ט א זכיה, אבער אמאל איז דא ווען ס'איז דא א חסרון אין די שליחות איז נישטא קיין חסרון אין די זכיה, ווען? אין א פלאץ וואס די חסרון איז א חסרון צדדי. לויט די ר"ן, דאס וואס ווען איז דאס? ווען ס'איז דא א חסרון אין די מינוי השליחות. נישט דא חסרון, כל דלא מצי עביד לא מצי משוי שליח לערנט די ר"ן, די חסרון איז אז ער קען נישט ממנה זיין א שליח, אבער די זכיה בעצם העלפט, ממילא ער ווערט נישט, ווייל די זכיה מיינט דאך ער ווערט נישט נתמנה דורך אים. ער ווערט נתמנה מכח די תורה איז ער ממנה, ממילא שייך אין דעם זכיה. זכיה מטעם שליחות איז נאר ווען ס'איז דא א חסרון בעצם אין די כח הזוכה, ער קען נישט פועל'ן, א קטן למשל, קען נישט העלפן קיין שליחות, אבער דארט וואס איז נאר דא א זייטיגע חסרון, איז נאר עס איז נישט קיין חסרון אין די כח, נאר א חסרון ווייל איך האב א כח, איך האב א יד, א עבד האט אויך א יד, נאר חסרון איז איך דארף עס לייגן א פלאץ, דא א זייטיגע חסרון אז דער רבי האט רשות, אויף דעם קען העלפן דארטן, דארטן ווען די חסרון איז נאר אין די גוף המינוי נישט אין די זכיה, איז דעמאלטס נישט דא קיין, דעמאלטס איז נישט דא קיין, דעמאלטס איז נישט דא קיין חסרון פון זכיה, ווייל זכיה דארף נישט האבן קיין מינוי, זכיה דארף נישט האבן קיין מינוי. עד כאן די נקודה. יעצט למעשה איז דא די חלק, די ראשונים פרעגן א מורא'דיגע קשיא, ביז יעצט האט מען גערעדט די חלק זכיה מטעם שליחות צו נישט, פרעגן די ראשונים פארוואס העלפט עס למעשה? וואס איז די שאלה פון די גמרא? לאמיר זאגן ס'העלפט נישט קיין שליחות, פיין העלפט נישט קיין שליחות, און ער האט געמאכט א שליח און מיר זאגן ס'העלפט נישט קיין שליחות, כל מיתא דמצי עביד לא מצי משוי שליח, אבער עדיין תיפוק ליה מצד הדין זכיה, ס'איז טיפיקל אביסל א רב חיים'דיגע תוספות, אזוי זאגט ער, ס'איז דא צוויי דינים, אז מען קען אייביג ארבעטן מטעם זכיה, מען קען ארבעטן מטעם שליחות. אפילו אין אלמנה זאגסטו אז מטעם זכיה ארבעט, די גאנצע שאלה איז צו מטעם שליחות ארבעט עס, סאו זאל דל מיניה דטעם שליחות זאל עס ארבעטן מטעם זכיה, אזוי פרעגט תוס' און אלע ראשונים פרעגן עס, און תוס' זאגט צוויי תירוצים, אונז וועלן מיר נאר פאוקוסן אויף די ערשטע תירוץ פון תוס', ווייל צווייטע תירוץ תוס' איז אויך א חידוש אבער אונז גייען די ערשטע תירוץ תוס' וואס תוס' האט א מורא'דיגע חידוש, און תוס' נאך ראשונים זאגן אזוי, אז די פשט איז אזוי, וויבאלד ער זאגט פאר אים לך לקבל גיטי, לך לקבל גיטי, ער מאכט אים פאר א שליח, איז מיגרא גרע. מיגרא גרע, פארוואס? ווייל ער קומט מטעם שליחות. וויבאלד מ'גייט מיט א צד אז שליחות ארבעט נישט, איז טייטש אזוי, ווען ער וואלט געגאנגען מטעם זכיה, איז נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל מען קען דא מאכן זכיה, האבן מיר יעצט מסביר געווען, אפילו מ'האלט זכיה מטעם שליחות, קען מען דא מאכן זכיה. וויבאלד אבער האט ער אים געהייסן גיין מטעם שליחות, ממילא איז מיגרא גרע. איז תוס' נישט מסביר וואס איז די הסבר, כ'מיין וואס איז די הסבר? וואס איז די נקודה פון תוס'? תוס' איז נישט מסביר. יא תוס' איז נישט מסביר. תוס' איז מסביר עפעס א געוויסע נקודה, אז וויבאלד די שליח איז כאילו, אזוי די לשון התוס', די שליח איז כאילו נחת מיט א כוונה פון שליחות, און ממילא ארבעט ער נאר מטעם שליחות און ארבעט נישט מטעם זכיה. די לשון הרשב"א איז, דאדון לא מזכה לו גט מדעתו אלא כמו שאומר העבד. די תוס' רי"ד לייגט צו ווערטער, דאדון נותנו כשליח קבלה, ובלא שליחות צריך האדון לשכור לו שטר. דהיינו, אזוי, מען זעהט דא עפעס א געוויסע נקודה אז ס'ווענדט זיך עפעס אין כוונה. ס'איז נישט גענוג קענסט זאגן דל מיניה אז איך שליחות וואס ארבעט נישט לויט די צד פון די גמרא תיפוק ליה מדין זכיה. ס'ווענדט זיך וועלכע כוונה. נאר וואס דען? וועמענס כוונה איז דא א חילוק פון די לשון התוספות און די לשון התוס' רי"ד. די לשון התוס' איז משמע ס'איז תלוי אין די כוונה פון די שליח. אויב די שליח האט אינזין מטעם שליחות איז דא א צד אין גמרא ס'ארבעט נישט. מה שאין כן ווען ער האט ווען נישט אינזין מטעם שליחות, ער האט ווען נאר סתם אינזין מטעם זכיה, וואלט עס יא געארבעט. פארשטייט זיך עס איז זייער שווער צו פארשטיין, וואס גייט מיך אן? ווען ביידע אופנים צו מטעם שליחות מטעם זכיה, האט ער דאך אינזין צו זוכה זיין פון די משלח, הו קעירס, זאל עס נישט ארבעטן מטעם שליחות זאל ארבעטן מטעם זכיה. אבער דאס איז די וועג ווי תוס' שטעלט עס אוועק. און תוס' רי"ד איז משמע אז ס'איז תלוי מיט די כוונה פון די אדון, נישט פון די שליח. תלוי, ווייל די שליח, וואס איז א נפקא מינה? די שליח מוז זוכה זיין פאר יענעם. ס'איז א חילוק וועלכע לומדות. אבער ס'איז תלוי אין די כוונה פון די אדון, ווען די אדון געבט עס איבער פאר די שליח, מיט וועלכע דעת געבט ער עס איבער? געבט ער עס איבער פאר יענעם בתורת שליח, אדער געבט עס איבער פאר יענעם בתורת זכיה? פארשטייט זיך ס'איז ווייטער שווער די זעלבע שאלה אויכעט, וואס איז א נפקא מינה? ביידע אופנים, ביי די ביידע מצבים, די שליח טוט עס וועגן די עבד, און די אדון קומט משחרר זיין דורך א צווייטן, וואס איז א נפקא מינה וואס די כוונות זענען דא? יא דאס דארף מען דא מסביר זיין. איז איך וועל מסביר זיין ביידע מהלכים. איז קודם, כדי צו פארשטיין קודם די מהלך פון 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 מהלך פון די תוס' רי"ד, וואס ער זאגט ס'ווענדט זיך אין די כוונה פון די אדון, ווען די אדון הערט פון אים אז ער קומט בתורת שליחות, איז די אדון הערט פון אים ער קומט בתורת שליחות, איז ארבעט עס נאר בתורת שליחות, מה שאין כן ווען ער הערט נישט פון אים בתורת שליחות, דעמאלטס קען עס ארבעטן בתורת זכיה, וואס איז די געדאנק? נאכן מסביר זיין תוס', איז די געדאנק אזוי, באמת איז דא א מורא'דיגע חידוש מיוחד אין יעדע שליח לקבלה, יעדע שליח לקבלה ביי א גט איז דא בעצם ביי גט אישה אדער ביי שטר שחרור, ווען א שליח פון די פרוי אדער א שליח פון די עבד איז א מורא'דיגע חידוש, פארוואס? דער פני יהושע שטעלט זיך שוין דעם אנפאנג אנפאנג פון אשה מקדש, ווייל למעשה אונז האמיר א פרשה פון שליחות בכל התורה כולה, אז די מעשה שליחות, מצב פון א שליח איז מתייחס למשלח, אין אנדערע ווערטער איז דא אן אפשרות אז איך קען טון פאר יענעם, יא, איך קען אויפטון פאר יענעם. אבער בשליחות לקבלה איז לכאורה מתחדש געווען נאך א חידוש, אפילו איז דא א זאך איך קען טון פאר יענעם, שטייט אין תורה ונתן בידה, איך דארף עס געבן בידה, געווען א מקום צו זאגן, א מענטש, א פרוי האט ממנה געווען א שליח, ס'איז נישט ידה, ס'איז יד העבד, ס'איז נישט יד האישה. אין אנדערע ווערטער, לכאורה מיט תנאי הגירושין דארף זיין א קיום פון ונתן בידה. ווי העלפט א שליח? ס'טייטש אזוי, ס'איז דא א פרשה אז וואס? אז מיין מעשה קען העלפן פארן משלח, צו מסירת כח, צו ידא אריכתא, אבער די פוינט איז, מיין מעשה קען פועל'ן פאר די משלח. אבער מיט דעם שטייט נאכנישט אזא זאך אז די הענט פון די שליח הייסט ידה, דארף דארף האבן א קיום פון ונתן בידה. זאגט דער פני יהושע אז א פרשה מחודשת טאקע, מען לערנט ארויס א פרשה מחודשת, די גמרא האט דאך די פסוקים אויף דעם, אז א פרשה מחודשת אז די שליח. איז הופך להיות כידה. אין אנדערע ווערטער, ביי סתם שליחות'ן איז די מעשה מועיל למשלח, אבער ביי שליח לקבלה איז נוצר געווארן א יד חדש, עד כדי כך אז ווערט נתקיים ונתן בידו. ממילא אויב אזוי דארפן אונז קלערן ביי יעדע זכיה וויאזוי העלפט עס? וויאזוי ביי יעדע זכיה איז דא א ונתן בידו? לאמיר טראכטן. וויאזוי ביי יעדע זכיה איז דא א ונתן בידו? בשלמא ביי א שליח לקבל, א שליח לקבלה, און ווערט נתחדש א פרשה פון שליחות לקבלה, ידו כידה, ווייל ס'איז חל א שליחות לקבלה. אבער אן א מינוי ביי זכין, אין וועלכן אופן, וויאזוי שייך בכלל א גט שחרור למעשה? למעשה האב איך נישט קיין יד, איך דארף זיך צוקומען צו א ספעציעלע פרשה מיוחד, זאגט די פני יהושע בשלמא ווען דו רעדסט א שליחות אויף מעשה, זאג איך, זכיה מטעם שליחות, יא, אבער ווען דו רעדסט שליחות פון א נייע פרשה פון שליחות לקבלה, וויאזוי ארבעט עס טאקע? וויאזוי ארבעט טאקע זכיה אויף שליחות לקבלה? דאס איז די קוועשאן וואס מ'דארף דא אוועקשטעלן. וויל איך זאגן א מורא'דיגע חידוש, אז באמת איז דא צוויי אופנים וויאזוי מ'קען מקבל זיין א גט שחרור, קבלת גט שחרור. איין מהלך איז ונתן בידה. נאך א מהלך איז, רשי זאגט אנפאנג פרק הזורק אין גיטין האבן געהאט רשי, רשי האלט אז דורך קנין אגב קען מען אויך זוכה זיין א גט, אפילו ס'איז נישט געווען קיין נתינה ליד האישה, אבער די פרוי האט קונה געווען די גט, איז אויך א אופן, אפילו ס'איז נישט געווען קיין נתינה לידה, ס'איז דא א וועג פון דורך נתינה, ס'איז דא א וועג דורך קנין, אזוי שטייט אין רשי אנפאנג הזורק. חוץ פון דעם פון נתן בידו, איז דא א דין וואס נתן בידו האבן זיך געלערנט פון די קצות, אפילו כותבין לאיסורי הנאה, אפילו ס'איז נישט דא קיין שום קנין, איז דא א דין נתינה אליינס, מיט דעם אליינס ווערט די גט א גט, איז דא נאך א אופן דורך אגב. יא, אונז האבן געלערנט פון אריכות און אחרונים צו ס'דארף האבן קנין, דארף נישט האבן קנין, אבער ס'בלייבט למעשה די חלקת יואב שטעלט עס אוועק אז דא צוויי דינים, ס'איז דא א אופן צו קענען גט'ן דורך א דין נתינה, דעמאלטס דארף אפילו נישט זיין קיין איסור כותבין לאיסורי הנאה, איז דא ס'איז דא צוויי מסלולים, צוויי פעטס, וויאזוי מ'איז מקבל א גט שחרור, א גט אישו, ס'איז דא א פעט דורך נתינה, ס'איז דא א פעט דורך קנין, און ממילא מיין איך אזוי. ווען דער עבד מאכט א שליח לקבלה, דעמאלט די שליח לקבלה שטייט א פרשה מחודשת אז ס'ארבעט מיט דין ונתן בידה, ס'ווערט ממש בידה. מה שאין כן ער מאכט נישט קיין שליח, ווען מ'דארף צוקומען צו די דין פון זכיה, דעמאלטס ארבעט נישט די path פון ונתן בידה, דעמאלטס ארבעט עס נאר מצד דרכי הקנינים. און אפילו די ראשונים וואס דינגען זיך אויף רשי לגבי גט, תוס' ראש טענה'ט ס'איז נישט אמת, ווייל גט דארף אייביג זיין דרך נתינה נישט דרך מקח וממכר, אבער ביי שטר שחרור מיין איך לכולי עלמא וועט עס ארבעטן, ווייל שוין גערעדט אמאל פון די נתיבות אז ביי שטר ביי גט שחרור איז נישטא קיין פסול פון תלוי גיד על גבי קרקע, נאר ביי גט, מיין איך קען זיין נאר ביי גט זאל זיין נתינה, און ממילא דא זאגט תוס' רי"ד אז ווען ער מאכט א שליח מיט דין ידה באותו שליח זאגט די לשון תוס' רי"ד אזוי, ווען ער האט אים געמאכט א שליח איז מדין ידה, מה שאין כן בלא שליחות כוונת האדון לזכות השטר שחרור, דהיינו, זאגט אזוי, די אדון ווען ער געבט איבער פאר א שליח איז זיין כוונה איז איבערצוגעבן צו די יד האישה, ער וויל יעצט מאכן א דין נתינה, ער מיינט בכלל נישט מקנה זיין די גט, ער מיינט מקנה זיין די גט שחרור, ער וויל מאכן א דין נתינה. מה שאין כן ווען ער גייט מיט דין זכיה דארף ער עס גיין מקנה זיין מיט דרכי הקנינים, און ממילא קומט אויס דאס פארענטפערט די שאלה, די קשיא איז געווען וואס איז די נידון צו ס'ארבעט שליחות צו נישט, וואס א חילוק, זאל ער נישט ארבעטן שליחות, אבער זאל עס ארבעטן דין זכיה, תירוץ איז, ס'ווענדט זיך, ווייל ווען די אדון ווייסט אז יענער קומט צו אלס א שליח, ווען דעמאלטס איז נתחדש די פרשה אז ער ווערט א ונתן בידה, איז ממילא געט ער א דין נתינה, און געענדיגט, האט נישט קיין זין צו גיין דא מאכן א קנין, האט נישט קיין זין צו גיין דא מאכן דרכי קנינים, מה שאין כן טאמער מ'וויל ארבעטן דין זכיה, זכיה קען נאר ארבעטן אויב מ'גייט דא גיין די path פון דרכי קנינים, אבער דאס איז אלץ גוט לויט די מהלך פון פון די תוס' רי"ד וואס ס'ווענדט זיך אין די כוונה פון די אדון, אבער לויט תוס' עס ווענדט זיך נישט די כוונה פון די אדון, ס'ווענדט זיך די כוונה פון די שליח, איז זייער שווער צו פארשטיין וואס איז די נפקא מינה, איז למעשה למעשה איז סתם אזוי, די ריטב"א און נאך ראשונים זאגן קלאר עניוועיס, פאר אפילו ביי שטר שחרור העלפט נישט דרכי קנינים, זיי האלטן קלאר מ'דארף האבן א דין נתינה, תלוי גיד על גבי קרקע איז אויך נישט גוט ביי שטר שחרור, איז צוריק שווער די שאלה, און די תירוץ אויף דעם איז, מ'קוקט אריין אין ר"ן אין גיטין דף י"א, זאגט די ר"ן אזוי, א מורא'דיגע חידוש, די ר"ן נעמט די יסוד פון זכיה מטעם שליחות, האבן מיר געשמועסט אז די ר"ן וואס איז שוין תלמיד תלמידו פון די רמב"ן גייט צוריק צו די חכמי אשכנז אז זכיה מטעם שליחות, ער פארענטפערט די שאלות, און ער גייט אריין און ער זאגט אינטערעסאנטע מיני הגדרות אין זכיה מטעם שליחות, איך זאג עס ממש אויף שפיץ גאפל, די ר"ן זאגט אין גיטין דף י"א זאגט ער אזוי, ולי נראה דברים כפשוטן, ער איז מסביר וואס די גדר הענין פון זכיה בגט שחרור, ולי נראה דברים כפשוטן, דמתניתין שמעינן דכל אדם מדעתו יכול לעשות שליח לחבירו, דאס הייסט ער קען מאכן א שליחות לחבירו, שיעמוד במקומו, ומשום הכי, כיוון שאדון אומר תן שטר שחרור לעבדי, אן די דעת פון די עבד, צאלט מען דאך אזא זכות לויט די חכמים, הרי שליח יכול לומר הריני עושה עצמי שליח קבלה שלו. איך מאך מיך אליינס זיין שליח קבלה, צאנזער מין לשון, והוה כאילו עשה עבד שליח. שטייט אין די ר"ן א מורא'דיגע זאך, אז די גדר ביי זכיה איז נישט פשט אז זכיה איז א מין שליחות מטעם שליחות אן קיין מינוי, נאר זכיה איז אז ער איז זיך אליינס ממנה צו זיין די שליחות, די שליח איז זיך ממנה צו זיין די שליחות, די שליח איז זיך ממנה, ס'ארבעט מיט דין שליחות, אין אנדערע ווערטער לעולם וועט יא מתקיים די ונתן דורך זכין, פארוואס? ווייל אונזער קשיא איז געווען אז לכאורה ווי דא די מינוי שליחות, לכאורה נאר דורך מינוי שליחות ווערט נוצר א יד חדש, אבער איך ווייס נישט ווי ס'ארבעט, דו פרעגסט גוט יאסי, איך האב נישט קיין אהנונג ווי ס'ארבעט, איך בין נאר מדייק, די ר"ן זאגט עס קלאר, די ר"ן זאגט קלאר די ווערטער אז דורך די דין פון, ער זאגט נישט פשט אז מ'לערנט זכיה מטעם שליחות כאילו אז אנן סהדי ממילא זאגט די תורה ווערט א שליח אן קיין מינוי, ס'איז דא א מינוי שליחות, וויאזוי? ער איז זיך ממנה צו זיין שליחות, ממילא איז פארשטייט זיך דעמאלטס דא די דין פון נתן בידו אויכעט, ווייל ס'איז ממש דא אזוי ווי א געהעריגע שליחות. דער ר"ן האלט אז די יסוד פון זכיה מטעם שליחות איז אז דער שליח איז זיך אליינס ממנה צו זיין א שליח, און ער ווערט טאקע א שליח, און ממילא איז א געהעריגע שליח לקבלה. און ממילא איז די פשט אזוי, איז אויב אזוי קען זיין אזוי, אז יתכן לדעת הר"ן, אין הכי נמי די כוונה פון די אדון איז די זעלבע כוונה, סיי ווען ער קומט מיט דין מינוי, סיי יענער קומט מיט דין שליח, נישט קיין נפקא מינה. די נפקא מינה איז אבער אין די כוונה פון די שליח. טאמער די שליח קומט דא צו מטעם שליחות, איז ער זיך נישט אליינס ממנה, יא? מה שאין כן טאמער ער קומט מיט דין זכיה דארף ער זיך אליינס ממנה זיין, איז ממילא דאס איז די נפקא מינה. וואס איז די קשיא פון, וואס איז געווען די קשיא פון תוספות, אז לאז מיך אפ מיט די דין פון שליחות, שליחות ארבעט נישט, שטייט בכלל מיט דין זכיה, ענטפערט תוספות אז ניין, ווייל אויב ער קומט מיט דין זכיה, כדי עס זאל קענען ארבעטן זיין ונתן בידו, דארף ער זיך אליינס ממנה זיין א שליח, ווען ער קומט מטעם שליחות דארף ער זיך נישט ממנה זיין, יענער איז אים ממנה, און ממילא וועגן דעם, טאמער ער איז געקומען כאילו ער איז א שליח פון יענעם, און ער האט זיך נישט אליינס ממנה געווען, איז דא דא די חסרון, ממילא העלפט עס נישט. דאס איז די ביאור די עומק המחלוקת פון תוספות מיט דעם. איך וויל צוענדיגען איין נקודה נאר, זיי האבן געהאט די גמרא די שאלה צו כהנא שליחא דידן אדער שליחא דרחמנא. איז די ראשונים תוספות דא אויפן פלאץ, אזוי אויך תוספות אין יומא נדרים, פירט אויס א מורא'דיגע סתירת הסוגיות, אז ביי אונזער סוגיא דא, אין די סוגיא אין יומא, איז די גמרא מכריע אז כהנים שליחא דרחמנא, מכח די כלל אז כל מאן דלא מצי עביד לא מצי משוי שליח. אין די גמרא אין נדרים, אין דף ל"ה עמוד ב', די גמרא קלערט די שאלה, און די גמרא איז נישט פושט די שאלה. די גמרא איז נישט פושט די שאלה, מ'גייט אהין און צוריק, די גמרא משניות און ברייתות, די גמרא איז נישט פושט די שאלה. ממש א פלא, דא ברענגט די גמרא טענה'ט די גמרא אז כל פון גמרא איז פושט פון די ווערטער פון פון רב הונא איז געווען רב הונא ווער איז געווען? וועם איז די גמרא פושט די שאלה פון די ווערטער פון ווער איז געווען? רב הונא רב הונא רב הונא בריה דרב יהושע אז כל מיסתא דנעילה מצי עביד אזוי ווי מקבלה ואילך איז דאך נישט כשר דורך א זר, נישטא קיין הכשר קרבן ביי א זר מקבלה ואילך, מילא איז אבער אזוי, כל מיסתא דנעילה מצי עביד מצי משוי שליח נישט בתורת, מילא מוז זיין אז כהנים זענען שליחי דרחמנא. און דארט אין די גמרא אין יומא, דארט אין די גמרא, אזוי אויך אין די גמרא אין יומא, אבער די גמרא אין נדרים דף ל"ה עמוד ב' בלייבט די גמרא בספק. איז דא א תירוץ אין ראשונים, ראשונים זאגן אז די גמרא דארטן זוכט פושט זיין פון א ברייתא אדער פון א משנה, און נישט קיין מימרא פון אן אמורא. אבער נאך אלץ א שטיקל סתירת הסוגיות, אבער אזוי איז דא איין מהלך אין די ראשונים. אבער ס'איז דא נאך דריי דרכים, נאך דריי בעיסיק שטארקע דרכים עיקריים אין די ראשונים. תוס' דא ביי אונז איז ס'מער מפורש אין זיינע ווערטער אין יומא, זאגט תוס' אזוי, אז די צוויי אנדערע נידונים, דא די נידון איז אויב די כהנים זענען נאר שליחי דידן, אדער זענען אויכעט שליחי דרחמנא, יא, אדער אויכעט שליחי דרחמנא, זענען נאר שליחי דידן, אדער אויכעט שליחי דרחמנא, רק שליחי דידן, או גם שליחי דרחמנא, תוס' ביי אונז איז נישט אזוי קלאר, אבער תוס' אין יומא זאגט עס קלאר, די מהרש"א איז מסביר ביי אונז אז דאס איז די כוונה פון תוס' איז, אזוי ווי תוס' אין יומא, די נפקא מינה העט זיין, וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי צדדים, אז אויב למשל דער בעל הקרבן וויל נישט אז דער כהן פון די משמר זאל מקריב זיין זיין קרבן נאר א צווייטער כהן, עט עס זיך ווענדן אויב ס'איז שליחא דידן העט נישט קענען דער כהן גיין גיין מקריב זיין, יא? אבער די גמרא אין נדרים איז שוין נאך אונזער הכרעה, נאך אונזער הכרעה וואס אז שליחא דרחמנא, אבער די גמרא קלערט, ביסט גערעכט, ס'איז זיכער אז דארף זיין שליחא דרחמנא ווייל כל מיסתא דנעילה מצי עביד מצי משוי שליח, אבער קלערט די גמרא אפשר איז די גמרא נדרים זענען זיי נאר שליחא דרחמנא, אדער זענען ביידע סיי שליחא דידן שליחא דרחמנא? נאכאמאל, ביי אונז אין די גמרא קלערט די גמרא זענען נאר שליחא דידן אדער אויכעט שליחא דרחמנא, די גמרא בלייבט זיכער אז מ'דארף אויך צוקומען צו שליחא דרחמנא, און די גמרא דארטן איז די קלער צו זענען נאר שליחא דרחמנא צו זענען אויך שליחא דידן. און פארשטיי וואס איז די נפקא מינה? נפקא מינה איז למודה דהנאה, טאמער מודה הנאה פון די כהן, טאמער די כהן איז נאר שליחא דרחמנא נישט דא קיין פראבלעם, טאמער די כהן איז אויך שליחא דרחמנא איז דא א פראבלעם. יעצט למעשה, און דאס קען מען נישט מכריח זיין פון די ווערטער פון רב הונא, פארוואס? ווייל פון רב הונא קען מען נאר מכריח זיין, פון רב הונא קען מען מכריח זיין אז אויב אז די עבודת הכהנים מוז אויך זיין שליח דרחמנא, צו מען אוועקנעמען די חסרון פון כל מיסתא דנעילה מצי עביד מצי משוי שליח, אבער ס'איז נישט מוכרח זיין נאר שליח דרחמנא, פארשטייט זיך די ווארט איז א ווארט פלא, וואס דארף איך די צוויי זאכן, טאמער דו זאגסט מיך אז כל מיסתא דנעילה מצי עביד מצי משוי שליח, וויאזוי ארבעט די צוזאמשטעל פון די צוויי זאכן, וואס שייך צו זאגן ביי אונזער סוגיא נאך דעם כל מיסתא דנעילה מצי עביד מצי משוי שליח, ממילא מוז זיין אז וואס? אז ער נישט נאר שליחא דידן. ער איז שליח דרחמנא, דאס הייסט אויך, ער איז נאר שליח דרחמנא, וואס איז די עומק אין די נקודה אז מערה קען נאך אלץ קלערן, איז, איך וויל נישט מאריך זיין באריכות, איך וויל נאר זאגן ממש אין שפיץ גאפל, איז רבי חנן וואסערמאן אין קובץ הערות אין סימן ע"ו סעיף קטן י"ז, רבי שמעון אין שערי יושר, שער ז' פרק ז', זאגט ער א יסוד, און זענען מקדים דריי יסודות לויט דעם ווערט עס פארענטפערט, זאגט אזוי, קודם זאגט א יסוד אז אונז ווייסן אז ס'דא צוויי מיני סוגי שליחות, דא איז דא שליחות פון מסירת כח, חלות, מסירת כח, דהיינו ער געבט איבער א כח פאר יענעם אז ער קען זיין א מגרש, מקדש, מקנה, וואס אן די שליחות האט ער בכלל נישט קיין כח צו קענען טון די מעשה, ער קען נישט מקדש זיין פאר יענעם א פרוי, נישט דא אזא זאך בכלל. נאכדעם איז דא שליחות מעשה, שליחות מעשה מיינט אז די שליח קען טון די מעשה אליינס, נאר כדי די מעשה זאל ווערן גערעכנט ווי די מעשה פון די משלח, דידא אריכתא איז דא שליחות מעשה. נאך א יסוד ווילן זיי טענה'ן, דאס איך וויל נישט מאריך זיין אין דעם, אז זיי ווילן טענה'ן אז די גאנצע חסרון פון אי לא מצי עביד איז נאר ביי שליחות חלות, שליחות מסירת כח, שליחות מעשה פארשטייען זיי איז נישטא קיין חסרון פון אי לא מצי עביד. זענען מאריך פארוואס, כ'גיי נישט אריין יעצט אין די יסוד. די גאנצע חסרון פון אי לא מצי עביד דמצי משוי שליח איז נאר דארט מיט שליחות חלות, וואס דעמאלטס די פשט איז אי לא מצי עביד קען ער נישט בכלל איבערגעבן א כח וואס ער האט נישט. מה שאין כן דארט וואו ס'איז נישט כח, ס'איז נאר זיין מעשה שטעלט זיך צו, איז ידא אריכתא, איך קען עס נישט טון, יענער זאל עס טון. איז איין זאך. די דריטע זאך מאכן זיי א הנחה אז ביי קרבן דארף מען האבן ביידע נקודות. קרבן דארף מען האבן, כ'דארף האבן אז די הכשר פון די קרבן דארף איך האבן די כח פון די בעל הקרבן מכשיר צו זיין, אזוי ווי ביי תרומה דארף מען האבן די כח פון די בעל הכרי, און כ'דארף אויכעט מייחס זיין די עבודה צו די משלח. דאס הייסט נישט נאר אז ער ברענגט די קרבן בית המקדש און מוטל עליו, איך די מעשה עבודה איז מוטל עליו בעצמו צו טון. און ממילא זאגן זיי אזוי, אויב מען זאגט אז שליחא דידן, ביי אונז אין די סוגיא איז קלאר אז מען קען נישט גיין נאר מיט שליחא דידן, ווייל איך דארף, ווייל די שליחות דארף אויך צוקומען צו די הכשר עבודה, און די הכשר עבודה דארף איך מייחד, קען נישט די כהן טון מחמת דיך, פארוואס? ווייל כל מילתא דאי לא מצי עביד לא מצי משוי שליח, דו ביסט נישט כשר צו מאכן די עבודה. אבער נאך אלץ אפילו נאך די הכשר עבודה איז נאך אלץ קען זיין אז איך דארף נאך האבן די שליחות ווייל איך דארף האבן חוץ פון דעם אז איך דארף האבן אזוי ווי ביי תרומה די כח פון די בעלים וואס דאס קענען מיר נישט איבערגעבן דאס דארף מען צוקומען אז די תורה מאכט אים א שליח דארף איך נאך אלץ האבן די כח אז די בעלים דארף וועלן טון די מעשה די גאנצע מעשה אויף דעם איז דאך נישטא די חסרון פון כל מילתא דאי לא מצי עביד ווייל דאס קען יא זיין נאך אלץ די שליח פון די בעלים און דאס קען די גמרא קלערן אין מסכת יומא קען די גמרא, מסכת נדרים, קען די גמרא קלערן די שאלה און די גמרא בלייבט בספק. דאס איז די מהלך פון תוס'. די רמב"ן און ריטב"א ענטפערן א אנדערע מהלך. זיי ענטפערן אז רב הונא האט מוכיח געווען אז שליחא דרחמנא, זייער א פראקטישע תירוץ, פון א קרבן ישראל, וואס די עבודה איז נאר כשר מקבלה ואילך, איז נאר כשר בכהן, איז כל מילתא דאי לא מצי עביד לא מצי משוי שליח, על כרחך זענען שליחא דרחמנא. דאס איז אלץ אבער א קרבן ישראל. די גמרא אין נדרים לערנט מען א קרבן פון א כהן, אן אנדערע כהן, וואס מיט דעם איז דאך יא יתכן אז ער קען, עס איז דאך יא מילתא דמצי עביד, א מורא'דיגע חידוש, קומט און זאגט אונז אזוי, א מסקנת הסוגיא, שליחא דידן, שליחא דרחמנא איז ביי קרבן ישראל, ביי א קרבן פון א כהן קען זיין ס'איז אנדערש, קען זיין שליחא דידן, די זעלבע זאך זאגט ער אויף די שחיטה, וואס שחיטה איז כשרה בזר, קען מען אויך בלייבן קלערן די שאלה, צו שליחא דידן צו שליחא דרחמנא. פיין, זייטס געזונט, הצלחה.